alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí añár All Rohingya Magic Media group or murubbi ókkol bála asó buli. Alhamdulillah, añí bála así. Kode post iyanor mazé NUG နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာနနဲ့ အမေရိကန်နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန တာဝန်ရှိသူများ မြန်မာနိုင်ငံအခြေအနေ တွေ့ဆုံဆွေးနွေး။ Bormar NUG Foreign Minister ဝန်ကြီးဌာန de American Foreign Minister ဝန်ကြီးဌာန zimma ola ókkol Bormar mosolar part or mazé kissú dola ói discussion gor. Aijja 29 September 23 tarík. အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရ NUG နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန de American နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန zimma asé de hítara dola ói Bormar mosolar part or mazé de asé discuss goijjé de iyanore halot iyan NUG ye torof hóbor bair goijjé. ကုလသမဂ္ဂအထွေထွေညီလာခံ or meeting goijjé de héndilla time, ziba 2021 or September 23 taríkot bicíbbar din. အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရ နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန ပြည်ထောင်စုဝန်ကြီး ဒေါ်ဇင်မာအောင် no de American ပြည်ထောင်စုနိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန အတိုင်ပင်ခံ Mister Derek Chollet hítara Bormar mosolar part or halotore ar human right or halotore, toi humanitarian support or halot ókkolore, COVID-19 kafuirse ókkolore modot wagaira dibo de inor part or halot ókkolore dola óiyore discuss goijjé de halot iyanore zanai diye gor. Héndilla dola óiye de héndilla mazé Mister Kim W Muay, Senior Bureau Official for the Bureau of East Asia, လူ့အခွင့်အရေးဆိုင်ရာဝန်ကြီးဌာန ပြည်ထောင်စုဝန်ကြီး ဦးအောင်မျိုးမင်း, ဒုတိယနိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး ítara yó cámil asé gor. Ar ekka de military dahá zadde iyanor mazé ya, ထဲထဲဝင်ဝင် သူမရှိတဲ့ စစ်မှုထမ်းဟောင်းများကို တရက်ရှိုက်ထောင်ပြီး ငှားရမ်းကာ စစ်ကောင်စီက စုဆောင်းခိုင်းတယ်။ Military bútore gólibar honikka nái, héndilla óiye de iyanor buli. Toi furan military ókkol zin asé, hítarare ek dinor mazé 8000 tiañ dóri dam. Tarare ŋá gorí aré keriya goi military de asé farádari gorabar héngor. Iyano aijja 23 taríkor hóbor. Ana kúb goijjé de military council team or bútore. Toi military r songkha bolbola hom de iyanolla buli. Naypyidaw Tagon mazé asé de, Naypyidaw ziyan Tagon cóor buli hoó, iyanor mazé asé de kissú elaka ókkolor mazé. Toi military r member ókkolore ek dinor mazé 8000 tiañ dóri tiañ di. Toi endilla keriya gorí tarare de asé farádari gorabar de halot iyanore hóbor faiyé héngor. Toi añára rastar mazé toi zin furan military ókkol asé hítarare ek dinor mazé 8000 tiañ dóri di farádari gorabar. Toi zinore de asé farádari gorabar hín théngot átot duk faiyé de hítara no, gar aramiyot sehet jutot asé de hítarare ek dinor mazé 8000 dóri ret gorí dam diyare de asé fottí din endilla farádari gorabar de 2 mac foijjonto ór buli hoi Tagon cóorot asé de manúic uggúaye Irrawaddy Time News Media dibar mazé hoiyé. Toi military council ye ana kúb gorí félaiye de time ot military zimma goré, ham goré de furana zará asé, ítarar family ola ókkol, ar military council re support goré de, ítara support goré de, toi celebration ókkol gorí zor diyare de asé gorabar héngor. Toi farádari ana kúb goijjé military council ye goto June macor cúrur lóti Bormar tamam decor mazé toi basic education school ókkol asé de inore kúli fonná ókkol forabar hefazotor sáñte kéyal gorí toi waiting ókkol gorí luncúri diyare semmode hó ókkolore estemal goré de halot iyanore zani faijjé. Min Aung Hlaing ore dahá zadde iyanor mazé ziya ခြောက်လအတွင်း နိုင်ငံရေး စီးပွားရေး ပြန်လည်ရှင်သန်အောင် လုပ်ဆောင်မယ်လို့ စစ်ကောင်စီဥက္ကဋ္ဌ ပြော။ 6 macor bútore nengeri ar sipuare ar bar ujjutot basi aiyé fán gorí zaiyum buli hoiyaré military council uggwá hoiyé enkor. Toi ana fuk gorí bazi zin Min Aung Hlaing ókkol hoiyé, iín óiye de hítare híte nize bazi bol diyaiyé de héndilla óiye buli hoiyaré nengeri lela gorér de hítara ai gorér, kiyasi gorér, tare te support gorér de héen hoi. Bormar mazé goto 2019, 2020r bendare nai ziba tetara satta lóti cúru gorí Covid biyaram óiye de, inor zoriya decór hát karbar bebecadari toi nuksani ói giyé de, inor uore 6 macor bútore decór hát karbar bebecadari ar insaniyotore ar bar basi ujjutot aiyé fán. Toi mazor dormiyanor mazé de asé zin zati ókkolor simankin inor fathor mazé kanun ókkolore banaibólla kucíc goríbo buli hoi ana fuk goijjé de military council búcor mujim Min Aung Hlaing e. Age bendare nai ókkolor mazé October lóti September 5 foijjonto sob sabut goijjé de in ókkolore sóli zaile, zaiyaré baade 2022, 2023 or bendare nai ziba óibo híbare October macor 2022 ot March 16 foijjonto mazor dormiyanor 6 macor mazé စီမံကိန်းဥပဒေ noya bodoli sabut goríbo de yíanor halot ókkolore September or 22 taríkor din Naypyidaw mazé goijjé de အမျိုးသားစီမံကိန်းကော်မရှင် meeting or mazé hoiyé de halot yíanore military ye ထိန်းချုပ် gorí aijjé de, military ye mani control gorí aijjé de, inor bútoror hóbor uggwá de asé batalai aiccí. 6 macór mazé, ei 6 macór mazé အမျိုးသားစီမံကိန်း hoó de híba decór haz karbar bebesar insaniyot ókkolor ham ókkolore de asé arbar basai aibó hon goiyar lekí. Toi ဒီ ကြားလ အမျိုးသားစီမံကိန်းဟာဆိုရင် နိုင်ငံရေး၊ စီးပွားရေးနဲ့ လူမှုရေးလုပ်ငန်းတွေကို ပြန်လည်ရှင် toi abar basai aibó 6 macór bútore ecób ham inore. Arekkán force mui ziyán sibi de zoma, yíanor mazé hoódde, ရခိုင်နဲ့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်က ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခသည်တွေကို ဒေါ်လာသန်း 100 ချေးပေးဖို့ အမေရိကန်ကူညီမည်။ Rakhine State de ar Bangladecor mazé asé de Rohingya refugee ókkolore Americanor dollar 180 billion foijjonto Americane modot dibo. September or 23 tarikor din hoódde လူသားချင်းစာနာမှုဆိုင်ရာ humanitarian supporting kothin ói roiyé de, inor mazé de asé facing gorí roiyé de, mukabela ói roiyé de, zin Rakhine State torfótti de ar Bangladecor mazé asé de Rohingya refugee ókkolor muckilatolla buli Americanor government Americanor dollar 180 billion foijjonto modot di zaibo buli hoi Kula Tamaggar partor Americanor nomainda Linda Thomas-Greenfield de asé goto hailla elan goijjé gor. Toi notun rembungue diba dibo híbar fúañti Americanor torfótti modot híba 2017 August lóti cúru gorí ehónor time foijjonto aró Americanor dollar 1.5 billion or uore foóñsce gái hín. Toi rembungue ókkolore Americanor niyom motafek လူသားချင်းစာနာထောက်ထားမှု goríbo de, zin humanitarian support goríbo de, genda ókkolor mazé de asé beci issa estemal goríbo honkor. Toi zin 180 billion foijjonto dollar hínore modot goríbo de híttu, te 158 billion ore de asé Bangladecot de asé program motafek estemal goríbo honkor. Goto 10 bosóror uggwá partor bútore Bormar decót Rohingya ókkolor niyom zin zai zulum ókkol háiye, zin torfiya zulum ókkol goijjé ar de asé adama fishing goijjé, rape goijjé, oindi furai di félaiye, mari félaiye, héndilla zai zulum bibinno rohom loiyaré de asé mukabela óil de, héndilla zai zulum faiye de, yar bade military ana kúb gorí félaiyaré zin humanitarian insanor hókkor modot ókkolor halot ókkolore beca beci, maincór solafira tonkis hóraf óiye, inolla buli de asé, inore háli gorí no táke fán. Ar ekkán force yíanor mazé hoódde Irrawaddy time ottí, Irrawaddy time ottí. Toi ပုသိမ်မြို့မှာ ချင်းမျိုးပါတီ ကြီးစိုးမှု ဦးဆောင်တဲ့ အပိုင်းကဏ္ဍ Pating cóoror mazé Chin Kaing Reine Phwinpyu Re Party, USDP military party de asé Siru Re Mui uggwá hátiyar maijjé ar de asé hátiyar mara háiye íba enkor. Pating cóoror 10 lombor rekuwat September macór 23 tarikor din házinna 5 bazé de hétukkúnot Chin Pyu Party ye enkóile USDP party military Siru Re Mui uggwá ziba ucco tin fung hór íbare nam hoi no fare, hátiyar dóijje de hodún manúic ítara hátiyar aiyaré maronor doriya de asé zani faijjé mari giyé de híyanore enkor. Íba de asé ziba hátiyar háiye híba toi Soilor Duanor munti íbar góror mazé ziyán Mudueta Ruwa hoó de fara híyanor mazé táke de thaimot hátiyar faiyar tinnúa fúinne maijjé de hénkoi manúic ókkole de asé fúniyaré zaiyaré saá de ottót roktor mazé fori báci, lou mazé báci rekor. Moijjé né no more híyan hoi no fare, kintu dhaktor hána hospitalot loi giyé buli decót tákkole hoór. Toi maramari, hátiyar maramari óiye de ói baade toi zulumkór military group ókkol aiccé, aiyaré agagura bondó gorí félaiye de héndilla ham ókkol goijjé de yíanore yó zani faijjé uwá ham goró. Yá musolmanor fara ma hotilor mazé cóhid óiye de Moge bainní de, Moge, Eprilor 22 tarik. Moge bainní de. Moge, Borbil. Halo.